Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei mahana. ʻOutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, mai te mai tā ʻoutou nei roro uira. E tē faʻaroʻo atoʻa mai ra, tē mātaʻitaʻi mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa parau, mai roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa maitaʻi tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Terā vāhi, terā vāhi tei reira ʻoutou. E tae noa atu, tei roto i te fare maʻi ānei, e tiʻa i niʻa ʻoutou i tō ʻoutou roʻi maʻi. ʻIa nehenehe ā te Atua e tauturu e tāmahanahana mai ʻoutou, e tei roto atoʻa ʻoutou i te fare tāpeʻaraʻa. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e fāriʻi mai ia tātou te ʻorometua Manate. ʻIa ora na tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, ʻo tāna i faʻatiʻa mai tātou ʻorometua. E, ʻia ora na Mami Ana, tae noa atu Mauna, tō tātou mau hoa atoʻa, ia Anselme, e te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei ia tātou, e, ʻia ora na atoʻa i tō tātou Atua, tō tātou fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi ʻāpī, e tuatāpaparaʻa ʻāpī atoʻa tā tātou, e, ʻia riro atoʻa teie hora nei, ei hora faʻaitoitoraʻa ia tātou i tō tātou oraraʻa i te pae vārua, e hau atu ra te reira tō tātou ia ʻātiraʻa e tō tātou Fatu. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua, taeaʻe Anselme, ʻia ora na faʻahou tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻOia, māuruuru roa tuahine Ana, e haʻamāuruuru atu, haʻamaitaʻi tātou i te Atua, tē hōroʻa mai ia te taime nō tātou i teie nei fārereiraʻa, ʻia ora na, e te ʻorometua Manate, taeaʻe Mauna, e tō tupu atoʻa nei, e faʻatae atoʻa tātou i te tāpaʻo aroha i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei. E mā te haʻamanaʻo atoʻa ra, tē vai ra te rahi, mea rahi atoʻa tō tātou mau taʻata tupu e tāpeʻa i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi. ʻIa tauturu, tāmahanahana mai te Atua ia ʻoutou atoʻa. E tae noa atu tō Nuʻutania, tō Tātutu, e ʻia tauturu atoʻa mai te Atua ia tātou i te parau mau nāna. Tā tātou e tuatāpapa i roto i teie hora nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tō tātou haʻapaʻo pitopito ia Mauna, ʻia ora na atoʻa ʻoe, tae noa atu i tō ʻoe hoa, i tō ʻoe ʻaiū. ʻIa maitaʻi ʻōrua i roto i tā ʻōrua ʻohipa e rave nei. E tae noa atu, tei roto i te mau motu ātea, Tuamotu mā, Tuhaʻa Pae mā, Raro Mataʻi mā, ʻaore rā Nuʻuhiva mā, e Niʻa Mataʻi nei, rāpae au aʻe i Tahiti, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie nei mahana ʻāpī. Tā te Atua i hōroʻa faʻahou mai i te fārereiraʻa i roto pū ia tātou, te tahi e te tahi, i roto hoʻi i teie nei tuatāpaparaʻa parau, tāna i vaiiho mai ia tātou. Mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā, tē vai ra tā ʻoutou mau poroʻi e nehenehe e faʻatae mai, e manaʻo ui ānei, teie ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60. 40 45 59 60, nō te mea ʻaita teie nūmera tā tātou e taui, terā noa hoʻi nūmera, nehenehe ʻoutou e tāniniu mai. E i roto hoʻi i te mau vāhi tā ʻoutou e pārahi nei, te vāhi tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i te vāhi tā ʻoutou e pārahi ra. Roto tō ʻoutou mau ʻutuāfare ānei, roto ānei tō ʻoutou mau pereʻoʻo, e tē haere ra ʻoutou i te ʻohipa, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie mahana. Hou tātou haere atu ai i mua, hinaʻaro roa vau tō tātou ʻorometua, e nāna e arataʻi mai tātou i roto i te pure, ʻia nehenehe te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa mai i niʻa ia tātou. Māuruuru. ʻIriti tātou nā roto i te pure. Tō mātou Metua i te ao ra, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī, poʻipoʻi ʻoaʻoa atoʻa nō te mea ʻua faʻahiti ʻoe i te mahana i niʻa iho i te tino o tō mātou fenua. Hau atu ra te reira, ʻo ʻoe te māramarama o teie nei ao. Nā ʻoe e tiʻa, nā ʻoe e arataʻi ia mātou i te roaraʻa o teie hora nei, i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa ʻāpī nā mātou, ʻia riro atoʻa te reira ei faʻaitoitoraʻa i tō mātou vārua i roto ia ʻoe Ietu. Nō reira, pārahi vārua roa mai ʻoe i pīhaʻi iho ia mātou, e tauturu atoʻa ʻoe ia mātou iho ra, te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo nei, e tae noa atu te mau feiā atoʻa e natirara tā rātou e nehenehe ia e hiʻo mai i tō ʻoe mau tāvini i roto i te vauvauraʻa i tā ʻoe nei parau. Nō reira, tā mātou ia pure fāriʻi mai, faʻaʻore mai tā mātou hara i roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. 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 Māuruuru e tō, māuruuru ʻorometua. Te mau rua ʻohipa atoʻa i roto i te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na atoʻa tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOrometua, tē hoʻi faʻahou nei vau iho iā ʻoe i teie nei poʻipoʻi. E tā tātou ʻīrava tumu, nā tō tātou ia taeaʻe Anselme e taiʻo mai, tei roto ia te Ioane pene 4, ʻīrava 42. ʻOia nei, ʻoia mau, tuahine Ana, e tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, Ioane pene 4 ʻīrava 42, ʻua parau aʻera rātou i taua vahine ra, e ʻere atu ra i tō te parau tā ʻoe i parau mai ra, i faʻaroʻo ai mātou. I te hua aʻenei mātou iāna iho, ʻua ʻite atu ra mātou ē, ʻo te ora mau teie o tō te ao, ʻo te Metia. Terā ia tā tātou ʻīrava tumu. Amen. Nō te hepetoma. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taiʻoraʻa, taeaʻe Anselme, ʻia haʻamaitaʻi mai ia te Atua i teie nei taiʻoraʻa parau. Tē hoʻi ra vau i niʻa iā ʻoe ʻorometua, e nā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra, te parau faʻaʻite a tō Tamaria, e tae noa atu te huru o te fārereiraʻa o teie nei tuatāpaparaʻa, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, ʻua hiʻo mai tātou inanahi ra i te tahi tumu parau faʻahiahia roa, maoti rā te parau ia nō te mau feiā nō Tamaria, ʻaore rā te fenua o Tamaria. ʻUa hiʻo mai tātou inanahi nei, ʻo vai terā mau feiā, ʻo vai taua, ʻo vai te reira nūnaʻa. E nō te aha i puta mai ai i roto i teie nei pene parau tā tātou, te parau nō taua parau nei, ʻo Tamaria. Mai tā tātou e hiʻo mai nei inanahi ra, te parau nō Tamaria e mau ʻāti Iuta teie, tei rotopū rātou i te ʻōpū nō ʻĪteraʻera. Terā rā, ʻua tupu te tahi mau faʻanahonahoraʻa i roto i te tau o te mau metua, ʻaita roa atu ʻoia i peʻe faʻahou i te faʻanahoraʻa a te Atua. I faʻatupu noa hoʻi rātou i tō rātou hinaʻaro, e ʻua haʻamau rātou te tahi mau faʻanahoraʻa, te tahi mau haʻamoriraʻa nā rātou, nā rātou anaʻe. E i terā taime, i tupu ai te ʻaimārōraʻa i roto ia rāua, i faʻataʻa-ʻē-hia ai te mau feiā nō Tamaria, e te mau ʻāti Iuta. I ʻō nei, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou inanahi nei, tō Ietu ia haereraʻa atu i rotopū roa i teie fenua nō Tamaria. E ʻua ʻite tātou ē, ʻo Ietu, ʻua haere mai ʻōna nō te tūpararī i terā patu, tei vai maoro i roto i tō rātou oraraʻa e tae roa mai i taua taime ra. E nō reira, ʻua faʻaitoito mai Ietu ia tātou ē, ʻaita ʻoia i haere mai i roto i teie nei ao, nō te haʻavā, nō te haʻavā i te mau feiā atoʻa, nō te faʻahoʻi faʻahou mai i te parau maitaʻi i rotopū ia rātou. E nō reira, i roto i taua fārerei nei tā Ietu i pīhaʻi iho i te vahine, ʻua hiʻo atoʻa mai, ʻua hiʻo riʻi mai tātou i te reira, i reira tātou e ʻite ē, e ʻere noa atu te fifi i roto i te peu o terā nūnaʻa e terā nūnaʻa. ʻUa haere roa rā te fifi i roto roa i tō rātou oraraʻa tātaʻitahi, i roto atoʻa i tā rātou mau peu e rave nei, i roto i tō rātou nei oraraʻa tātaʻitahi. E tē ʻite ra tātou ē, ʻo vai ia te taʻata ʻo tē nehenehe e tūpararī i taua patu nei, ʻo Ietu Metia anaʻe. E faʻahiʻoraʻa ia ia tātou i teie mahana, nehenehe atoʻa tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻimi atoʻa atu i te mau rāveʻa atoʻa, maoti rā, mea nā roto ia Ietu anaʻe, nehenehe tātou e manuia ai. I reira tātou e ʻite ē, i teie mahana, tē hinaʻaro nei te Pīpīria, tē hinaʻaro nei tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō teie ia, nō teie hepetoma taʻatoʻa, i roto i te parau nō te faʻaʻiteraʻa a tō Tamaria, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i teie mahana, te rauraʻa o te fifi e nehenehe e tupu i roto ānei terā nūnaʻa, i roto ānei terā ʻānaʻiraʻa taʻata, i roto i tō rātou mau tiʻaraʻa tōtiare taʻa ʻē, e taʻata moni ānei, e taʻata, nāhea parau nei, e taʻata here-ʻore-hia ānei, tē vai ra hoʻi terā fifi i rotopū ia tātou te taʻata nei. ʻUa haere mai rā Ietu, e faʻanaho i te mau faʻanahoraʻa maitataʻi, ʻia nehenehe tātou pāʻatoʻa, ʻia ʻāmui faʻahou, ʻia ʻāmui hōʻē faʻahou, i roto i te parau nō te tāviniraʻa iāna, e hau atu ra te reira, i te faʻaʻiteraʻa, haʻaparareraʻahia i te ʻevaneria mure ʻore. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo tā Ioane hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou, e faʻahiʻoraʻa ia ia tātou ē, te huru paʻi o taua fārereiraʻa a Ietu Metia, e aha paʻi te faʻanahoraʻa tāna i rave. E aha te tahi mau ʻāpaparaʻa manaʻo tāna i tuʻu mai, ʻia nehenehe tātou i teie mahana, ʻia ʻite atoʻa atu, i roto atoʻa i tō tātou huru, i roto i tō tātou hīroʻa tumu, tē vai atoʻa ra te tahi mau tapu e ʻitehia ra. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē, ʻo vai ïa te nehenehe e tuʻu terā mau faʻanahoraʻa i te hiti, mā te ʻore e haʻatūrori i te feruriraʻa o te taʻata, i roto rā terā manaʻo ē, tē vai ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa parau mau, te tahi mau haʻapiʻiraʻa parautiʻa, e maitaʻi ai te oraraʻa o te taʻata. E ʻua ʻite tātou i terā taime, taua vahine nei, ʻaita e riʻariʻa faʻahou, ʻaita e mataʻu faʻahou, ʻaita e haʻamā faʻahou, ʻua haere ʻōna, mā te pāpū, e mā te pūai, e poro i taua ʻevaneria ra ʻo Ietu Metia mā te parau ē, ʻa haere mai e hiʻo, ʻa haere mai, ʻa haere mai e ʻite tātou, tē vai ra hōʻē taʻata tei parau mai iāʻu te tahi mau parau, e ʻua putapū i tōʻu ʻāʻau. I ʻō tātou e ʻite ē, Māmī Ana, ʻo Ietu Metia, e ʻere noa atu tō tātou Faʻaora, tō tātou atoʻa ra arataʻi, tō tātou taʻata nehenehe tātou e tiʻaturi iāna. ʻIa parau anaʻe ʻōna te tahi mau faʻanahoraʻa, e au ia tātou ʻia ʻapo maitaʻi, e au ia tātou ʻia auraro i taua parau nei, ʻia ʻore anaʻe e fifi tātou. ʻAita ʻo Ietu hinaʻaro e parau te tahi mau parau nō te haʻapēpē ia tātou, nō te arataʻiraʻa ia tātou i te vāhi maitaʻi. ʻO ʻoia anaʻe te parau mau, te ora, e te ʻēʻa mau. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Teie mau faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou tuatāpapa mai nānahi ra. E teie poʻipoʻi, e haere mai ia tātou te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī, nā tātou teie poʻipoʻi, tē huri ra ïa vau i niʻa i tō tātou taeaʻe Anselme, te parau ïa nō teie poʻipoʻi, te parau ïa nō teie vahine i te ʻāpoʻo pape ra. Tei roto ia te Ioane pene 4, ʻīrava 7 e tae atu i te 15. Tē nā ʻō ra terā uiraʻa i ʻō nei, hou tātou taiʻo atu ai te ʻīrava. Mea nāhea tō Ietu ra faʻaʻohiparaʻa mai i teie nei fārereiraʻa, e te faʻaʻiteraʻa iāna iho i teie nei vahine. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava, e pāpū atoʻa ia tātou ē, e aha mau te parau tā tātou e taiʻo nei. ʻOutou atoʻa, mai te peu tē faʻaroʻo mai ra ʻoutou i teie nei taime, ʻa rave mai i tā tātou Pīpīria, e nehenehe ia tātou e taiʻo maitaʻi i teie nei mau parau. Taeaʻe Anselme? ʻOia mau hoʻi ra, hau ʻoutou hoʻi ra, e te pārahi ra i te ʻutuāfare, e nehenehe ai ʻoutou ʻia taiʻo, e mea taiʻo ra, ʻāreʻa rā i te vāhi ʻohiparaʻa ra, ʻaita paʻi e vatahia. Nā reira, nō tātou pāʻatoʻa i te ʻutuāfare, e nehenehe tātou e taiʻo mai. I roto ia te Ioane i te pene 4, ʻeiaha paha tātou rave pauroa te ʻīrava i te mea, te haere riʻi maitaʻi noa. E te faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ra ia te mau ʻīrava i mau ʻāparauraʻa inanahi ra. Mai te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻua haere mai ra te hōʻē vahine Tamaria e huti i te pape. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, hō mai na e inu. I te mea ra, mai te reira ia te fārereiraʻa, mai tā tātou hiʻo inanahi nei, e taime avatea, 12 i te avatea, taime ao, pūai te mahana, veʻaveʻa. E ʻua tae mai Ietu nā mua i pīhaʻi iho i te ʻāpoʻo pape. E te taime ʻua haere tāna mau pipi i te ʻoire nō te hoʻo mai i te māʻa nā rātou, paha, e nā rātou. E iā Ietu i tīaʻi ai, pārahi ai i pīhaʻi iho i te ʻāpoʻo pape, tē nā ʻō ra te ʻīrava 7, ʻua haere mai ra te hōʻē vahine Tamaria e huti i te pape. Mea pāpū maitaʻi hoʻi, e tōna tetere o teie vahine i te haereraʻa mai, nō te haʻamei i te pape. E ʻo Ietu rā tei haʻamata atu i te parau iāna. Nā Ietu i ʻōmua te parau. Parau atu ra Ietu iāna, hō mai na e inu. E terā e te tahi vāhi taʻa roa noa, mea au atoʻa ra tā tātou e ʻite i roto i te mau parau nō Tamaria e te ʻāti Iuta, ʻaita tō rāua ʻatiraʻa, ʻaita tō rāua au hoaraʻa, e mea feʻiʻi rātou. Nō reira, Ietu rā, ʻaita Ietu feʻiʻi terā nūnaʻa taʻata, terā nūnaʻa taʻata, ʻua haere mai Ietu, ʻeiaha nō te haʻavā, mai tā te ʻorometua e parau ra, e haere mai ra ʻoia nō te faʻaora. Nō reira, te taime nei, tei roto roa rāua ʻo Ietu i te ʻoire nō Tamaria, e pīhaʻi iho i te ʻāpoʻo pape. E te tupu ra te fārereiraʻa, mai te mea ra, ʻo Ietu tei pae ʻāpoʻo pape ʻoia, e te vahine Tamaria, tē haere mai nō te huti i te pape. E terā paʻi ia. Nā Ietu i ʻōmua atu te paraparauraʻa, tē nā ʻō ra, hō mai na e inu. E ʻite ra tātou i roto i te pāhonoraʻa a teie vahine, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 9, ʻUa parau mai ra taua vahine Tamaria ra iāna, e aha ʻoe te ʻāti Iuta na, i ani mai ai iāʻu i te vahine Tamaria nei, i te pape. Tē māere ra teie vahine, nō te aha paʻi ʻoe taʻata ʻāti Iuta, e ani mai ʻoe iāʻu pape. Te tumu teie uiraʻa tāna, nō te mea, ʻua ʻite atoʻa te vahine nei, terā fifi, terā taupupū, terā ʻatiraʻa au ʻore i roto i te Tamaria, te ʻāti Iuta, e teie ia te taʻata ʻāti Iuta ʻo Ietu, e ani mai ra i te pape. Te māereraʻa mātāmua ia nō te vahine. E te tahi atoʻa peu i roto ia rātou i terā ra anotau, e ʻite te tāne e paraparau rahi mau vahine ʻia fārerei nei, i te mea rā, e peu tiʻa ʻore ia rātou te reira. E nō te ʻaʻe hoʻi terā mea, ʻo ʻōna anaʻe hoʻi, teie nei, ia Ietu rā, mai tā tātou e parau ra, ʻaita paʻi ʻōtiʻa, ʻaita e patu e faʻataʻa ʻē ra ia Ietu e te taʻata. E noa atu ā te faito, te reira taʻata, roto ānei i te hara, roto ānei i te tiʻa ʻore, e nūnaʻa ʻē, e hiʻoraʻa ʻē, e peu taʻa ʻē tāna, ia Ietu, ʻaita tāna, ʻaita paʻi ʻōna e haʻamau ra terā patu. Mea ʻōhie Ietu ʻia paraparau atu te taʻata. ʻĀreʻa rā nō te vahine, tē māere ra ʻōna. Hitimaʻue ra ʻōna. E tē faʻaʻite ra, muri mai te ʻīrava, terā i muri ʻīrava 9. Eʻita hoʻi te ʻāti Iuta e ō maitaʻi atu i tō Tamaria. Nō reira te māere o te vahine. Terā ia te tahi fārereiraʻa, te tahi manaʻo ia tā tātou i ʻite ra, mea nāfea paʻi ia te tupuraʻa teie fārereiraʻa o Ietu e te vahine nei. Nō reira, roto i teie ʻīrava mātāmua, terā ia te ʻohipa i tupu. Nō te vahine te haere mai te ʻāpoʻo pape, ʻo Ietu rā te ʻōpua atu i paraparau iāna. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Sam. ʻOrometua, e haere mai tātou i niʻa i teie ʻīrava 10 e te 11, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, ʻua parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra: ʻĀhiri ʻoe i ʻite na i tā te Atua i hōroʻa mai ra, ʻo tē parau atu iā ʻoe na ē, hōmai na, e inu. E ʻua ani mai ia ʻoe iāna, e ʻua hōroʻa ʻoia i te pape ora nō ʻoe. ʻĪrava 11, ʻua parau mai ra taua vahine ra iāna, e te Fatu, ʻaita ā ʻoe pātete, e ʻāpoʻo hōhonu hoʻi teie, e aha ia tā ʻoe pape ora e noaʻa ai? Te uiraʻa i ʻō nei, ʻorometua, e aha paʻi teie pape tā teie vahine e ani nei iā Ietu, e aha tōna, nehenehe parau, e aha paʻi te taipe o te pape, ʻorometua? Māuruuru maitaʻi. E parau paʻi tātou teie puna pape ora, ā? ʻIa taiʻo mai, ʻia hiʻo maitaʻi na tātou i roto paʻi i te pāhonoraʻa a Ietu, ʻāhiri ʻoe i ʻite. Tōna auraʻa, e te vahine ē, tē māramarama ra ānei ʻoe, ʻo vai teie taʻata e paraparau nei iā ʻoe? ʻAita teie vahine e ʻite ra ʻo vai taua taʻata ra. Te mea nō tāna i ʻite, e ʻāti Iuta teie. Tōna auraʻa, e ʻenemi teie nōna. E taʻata ʻē teie nōna. Terā rā, i roto i te pāhonoraʻa o Ietu, tē vai ra paʻi te tahi parau, e parauhia paʻi e pirū teie pāhonoraʻa nā Ietu, ā? Nō te faʻaʻite ia tātou ē, i roto i te oraraʻa o Ietu, i roto paʻi tōna rātereraʻa i roto i te mau fenua atoʻa, ā? ʻO ʻĪteraʻera, teie vāhi o Tamaria, mea varavara roa te mau ʻāti Iuta e haere nei nā te mau vāhi. Terā rā, ʻia taiʻo na tātou i roto i te Ioane i te pene 1, ā? Ioane, pene 1, ʻīrava 12, tē parau ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, te feiā atoʻa rā i ʻite atu iāna i te faʻaroʻoraʻa i tōna ra iʻoa, hōmai ra ʻoia i te mana ra ia rātou ei tamariʻi nā te Atua. E aha tōna auraʻa? ʻUa manaʻo noa paha te mau ʻāti Iuta ē, ʻo rātou anaʻe te mau tamariʻi a te Atua. ʻO rātou anaʻe te mau feiā tei māʻitihia e te Atua nō te arataʻiraʻa i te ʻevaneria. Mea haʻapāpū maitaʻi Ietu ē, e ʻere roa atu ʻo rātou. ʻO vai rā? ʻO Ietu Metia. E aha ia te manaʻo e nehenehe e ʻitehia ra i roto i te pāhonoraʻa a Ietu i taua vahine nei? Maoti rā, ʻua haere mai Ietu nō te faʻaora i te mau feiā atoʻa o teie nei ao. ʻAita ʻōna i parau noa nō te mau ʻāti Iuta anaʻe. ʻUa faʻaʻite ra ʻōna i nā roto i teie mau ʻīrava, tē haʻapāpū nei Ietu ē, Nō te parau nō te aroha, te aroha maitaʻi o te Atua. I haere mai i ō te taʻata nei. Nō te faʻaora iāna, nō te tauturu iāna. Mai tā te Atua Metua e hinaʻaro ra, e arataʻi i tāna mau feiā, tāna i poiete. E teie mahana, e au ia tātou ʻia faʻateniteni tōna iʻoa. Nō te aha, ʻa tahi. ʻA tahi, ʻua riro teie faʻanahoraʻa, teie paʻi parau, ā? Tā Ietu i taua vahine ra, ei taoʻa nā te Atua, ā? Ei fānaʻo rahi teie nō te Atua, nō taua vahine ra. E te parauhia ra te parau nō taua taoʻa ra ʻo te pape ora ia. E nō te pāhono atu i teie uiraʻa nā ʻoe, e aha paʻi te taipe o te pape? ʻIa taiʻo ana tātou i roto i te Ieremia. Ieremia, Ieremia i te pene 2, e te ʻīrava 12, te parau ra tā tātou Pīpīria ē, Ieremia, pene 2, e te ʻīrava 13, ʻa piti atu ra ʻa taua mau taʻata nei, parau ʻino i rave. ʻO vau tā rātou i faʻaruʻe, te tumu o te pape ora nei, e ʻua pao rātou i te fāriʻi pape, nā rātou iho, e fāriʻi ʻāmaha ia, e ʻore e mau te pape i roto. Mai tei faʻahitihia ra e tō tātou taeaʻe Anselme, te pape mea faufaʻa rahi roa te pape i roto i te oraraʻa o te taʻata. ʻEita te taʻata e nehenehe e ora ai te pape, e au hoʻi iāna ʻia inu te pape. Nehenehe ā ia e haʻapae i te māʻa, te pape rā. E au hoʻi te taʻata ʻia inu i te pape, nō te mea, ʻia marō te ʻarapoʻa, e nehenehe e tupu te tahi fifi, e huri ʻē hia atu te feruriraʻa, e au hoʻi ʻia inu i te pape. E i ʻō nei, tē faʻahitihia ra ē, te pape e mea faufaʻa rahi roa. Ā? Mea faufaʻa rahi roa. E nō reira ʻo Ietu i ani ai ē, ʻa hōroʻa mai na ʻoe te pape nōʻu ʻia inu. Ā? Nō te mea, ʻo vau nei, e hōroʻa atu vau iā ʻoe te pape e ora mau. Nō reira, ʻua riro paʻi te pape i ʻō nei, mai te tahi ʻatiraʻa. Ā? Mai te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi, i rotopū iā Ietu, e tae noa atu i tāna mau feiā tāna i poiete. ʻUa riro atoʻa terā ʻatiraʻa tō Ietu e tōna metua tāne i niʻa i te raʻi, ei ʻohipa faufaʻa rahi roa. Mai te mea ra ē, e puna pape teie, e pihaʻa noa ra i roto i tōna ʻāʻau. Terā ia ʻatiraʻa tōna e tōna pāpā. E au ē nōna, ʻaita ʻōna e nehenehe i tōna metua tāne. Mai tā Ieremia e parau ra, mai tā Ieremia e parau ra, nō ʻoe e te taʻata nei. Nō ʻoe te taʻata nei. Nō te mea, ʻua faʻataʻa ʻē ʻoe nā roto i te rave i te ʻohipa ʻino. ʻUa ʻite tātou ē te Atua, ʻeita ʻōna e nehenehe e fāriʻi i te ʻohipa ʻino. E fāriʻi noa ra ʻōna i te taʻata, te taʻata hara nei. ʻEita rā ʻōna e nehenehe e fāriʻi, ʻeita ʻōna e nehenehe e rave mai te hara, nō te mea, mea taʻa ʻē te Atua e te hara. E ʻū nei, tē faʻahiti ra Ieremia, te perofeta Ieremia ē, ʻo vau tā rātou i faʻaruʻe, ʻo vai ia? ʻO Iehova tā rātou i faʻaruʻe. E te tumu o te pape ora nei. Tē taʻa ra ia tātou, e ʻo paʻi ē, i teie mahana, mea rave rahi mau pape e ʻitehia ra i roto i tō tātou nei oraraʻa. Te pape ānei o teie nei ao, te tahi mau faʻanahonahoraʻa i roto i teie nei ao. ʻUa huri tua te taʻata i te Atua nei. Te mea ia tā te Atua e piʻi ra ia tātou i teie mahana. Tae noa atu i teie mau feiā nō Tamaria. ʻUa huri ʻē ʻoutou i te Atua. Noa atu ʻaita ʻoutou i parau atu ē ʻua huri ʻē mātou. Nā mātou rā te faʻanahoraʻa maitaʻi ē. Terā paʻi te tahi mau huru o tei faʻaroʻohia ra. Te parau nō te mau feiā nō Tamaria. ʻA tae noa atu i te mau feiā ʻĀti Iuta. ʻUa ʻite rā tātou ē, rave rahi atoʻa mau faʻaroʻo i teie mahana tē parau ra ē, tei ia mātou ra te parau mau. Tei ia mea mā ra te parau mau, ʻua ʻite rā tātou i teie mahana, tei hea roa te parau mau i teie mahana. E ʻere roa atu i roto i terā faʻaroʻo, i terā faʻaroʻo. E ʻere roa atu i roto i terā taʻata, i terā taʻata. Tei roto anaʻe i te tiʻaraʻa Atua a tō tātou Fatu ia Ietu Metia. ʻO ʻōna anaʻe te parau mau e te parau tiʻa. Tā tātou i teie mahana, e arataʻi te Pīpīria ia tātou i te puna mau o te pape, ʻo Ietu Metia. Maoti rā tā tātou ia Pīpīria i teie mahana, ʻeiaha tātou e faʻataʻa ʻē te Pīpīria. Te Pīpīria, ʻua riro te Pīpīria ei mauihaʻa. Tē parau ra te ariʻi Tavita i roto i te Taramo 119. ʻUa riro te Pīpīria ei tūramaraʻa i tōʻu mau haereʻa, ei mōrī tūramaraʻa nō tātou atoʻa ia. Nō reira, teie pape, teie pape, te taipe teie o te huru o te taʻata tā te Atua e tīaʻi nei i te anotau hopeʻa, e tae roa mai i teie mahana. Nō reira, faʻaitoito anaʻe ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama i teie parau. E faʻaitoito tātou i te tuatāpapa i te parau nā tō tātou Fatu Ietu Metia. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie mau faʻaitoitoraʻa. Nō rātou hoʻi e faʻaroʻo mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa parau, haere ā tātou i mua. Taeaʻe Anselme, e taiʻo mai hoʻi ʻoe i te ʻīrava 13. ʻAita, 12, 12. 12. E te 13. Ioane pene 4, te ʻīrava 12. E rahi ānei ʻoe ia Iakobo, ʻo tō mātou metua ra, ʻo tei hōroʻa mai nā mātou i teie nei ʻāpoʻo pape, e ʻua inu hoʻi, e ʻua inu ʻoia iho, e tāna mau tamariʻi, e tāna mau puaʻa atoʻa ra? ʻUa parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra: ʻO tē inu i teie nei pape, e poʻihā faʻahou ā ia. ʻĀreʻa tē inu i te pape e hōroʻahia atu e au nei, e ʻore roa ia ʻoia e poʻihā faʻahou, e riro rā taua pape e hōroʻahia atu e au nāna ra, ei pape pihaʻa i roto iāna iho, e tiʻa i te pihaʻaraʻa e tae noa atu i te ora mure ʻore ra. Te uiraʻa paʻi i ʻō nei, e aha paʻi tā Ietu e faʻaʻite ra i niʻa i teie vahine, ʻia ʻore ʻoia ʻia poʻihā faʻahou i te pape, e aha paʻi tāna e faʻaʻite ra i niʻa i teie nei vahine? ʻUa riro ānei teie parau nō teie vahine ei tūraʻiraʻa iāna nō te fāriʻiraʻa i teie nei parau faʻaitoitoraʻa nō ʻō mai iā Ietu ra? ʻOia, mea pāpū maitaʻi ia e te tuahine Ana, e mai te ʻōmuaraʻa mai i te ʻāparauraʻa i tā Ietu e teie vahine nei, tē ʻite ra paʻi tātou te huru, ʻaita paʻi Ietu i te ʻōmuaraʻa e faʻatiani tāna pape. ʻO ʻōna rā tiani atu i teie vahine, e nehenehe e hōroʻa mai te pape nāna e inu. E mai tā tātou i te mau ʻīrava nā mua atu, tē vai ra te māereraʻa nōna, e te tahi atoʻa vāhi tāʻu e tāpeʻa mai ra, i te ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi terā vahine mai te, ʻaita hoʻi ā ʻoe pākete. Nā hea paʻi tā ʻoe pape e roaʻa ai? Teie nei, e ʻite ra tātou, ʻaita atoʻa ia tō tātou ra pae tino, ʻia ʻite atoʻa hoʻi tātou e hōʻē taʻata i roto i te ʻāpoʻo pape, ʻaita tāna ra mea mauihaʻa nō te taepūraʻa. Nā hea paʻi tā ʻoe pape e roaʻa mai ai? ʻĀreʻa rā, tē ʻite ra ia tātou te parau, te taipe atoʻa nō te pape, te taipe ia nō te maitaʻi tā te Atua e nehenehe e hōroʻa mai, te Vārua Maitaʻi atoʻa e nehenehe ʻōna ʻia faʻainu ia tātou, ʻia māha tātou i te parau nā te Atua, e haʻamāha ʻoia i tō tātou poʻihā i te pae vārua. E te vāhi ia tāʻu e ʻite ra i roto i te pāhonoraʻa i tā Ietu, te pape tā tātou e inu nei, te pae tino. E inu tātou i terā pape, terā pape, haʻamāha noa i tō tātou poʻihā i te pae tino nei. ʻĀreʻa rā te pape tā Ietu e hinaʻaro ra e fafau mai, terā ra vahine, terā ra tau, terā ia pape pae vārua, ʻia nehenehe ʻōna ʻia māha, ʻia faufaʻahia ʻōna tōna oraraʻa pae vārua. E nō reira, e haʻapiʻiraʻa atoʻa terā nō tātou i teie mahana. E inu noa nei tātou te pape i te mau mahana atoʻa. Mea tē inu atoʻa nei rā tātou i terā pape i te pae vārua. Te māʻa vārua, i te pape vārua, te parau nā te Atua, tē faʻahōhoʻahia i te rāmepa, e tura mai tō tātou haereʻa, te pape atoʻa e parau atoʻa nō te tāmāraʻa, tō tātou oraraʻa, e tō tātou pae tino nei, tē hapu nei tātou te pape i te mau mahana atoʻa, e tē hapu atoʻa ra nei tātou te pape i te pae vārua, ʻia tāmā atoʻahia tō tātou, te rotoraʻa, tō tātou ʻāʻau, e nā te parau nā te Atua ia te reira e nehenehe e tāmā. E nō reira ia Ietu e haʻapāpū ai iāna i roto i terā ʻīrava 13, ʻo tē inu i teie nei pape, e poʻihā faʻahou ā ia. E pape pae tino nō te reira. E tā Ietu rā e hinaʻaro te fafau mai i terā vahine Tamaria, nō tātou tō teie mahana nei, terā ia i roto i te ʻīrava 14. ʻĀreʻa tē inu i te pape e hōroʻahia atu e au nei, e ʻore roa ʻoia e poʻihā faʻahou. E ʻite mai ia tātou, te ʻohipa i tupu i muri mai i te vahine nei, ā. E aha paʻi te mea i tupu i roto i tōna ʻāʻau, i roto i tōna feruriraʻa, e aha te, mai te mea ra, ʻua maha tōna poʻihā, te pae vārua. Nō te mea te vahine nei iāna i haere mai ai, ʻua fafau atoʻa Ietu iāna, tōna faito, tōna huru, tōna oraraʻa. E ʻia ʻite ʻōna i tōna ʻere, hiaʻai atu ra ʻōna terā pape i te pae vārua, terā pape tā Ietu e fafau mai ra, e nehenehe ʻoia ʻia matara terā mau hepohepo, terā mau mea haʻamā tāna i ora mai na, ʻua maha atoʻa, mai te mea ra, tē maha ra tōna ʻāʻau i teie pape haumārū tā Ietu e fafau mai ra. Te tahi ā vāhi tāʻu e ʻite atoʻa ra i roto i teie pāhonoraʻa tā Ietu, ʻĀreʻa te inu i te pape e hōroʻahia atu e au nei, e ʻore roa ʻoia e poʻihā faʻahou, e riro rā taua pape e hōroʻahia atu e au nāna ra, ei pape pihaʻa, i roto iāna iho, e tiʻa i te pihaʻaraʻa, e tae noa atu i te ora mure ʻore. ʻAita atu ra e tāfifi faʻahou ra i roto i tōna feruriraʻa, tōna ʻāʻau ʻua hau, tē matara ra, tē mā ra tōna ʻāʻau, ʻua maha tōna poʻihā, i tōna ʻere. Te tahi vāhi ïa tāʻu e ʻite ra i roto i teie faʻaitoitoraʻa tā Ietu i fafau mai. Nō tātou atoʻa i teie mahana nei, ʻia fāriʻi atoʻa i terā pape pae vārua tā Ietu e hōroʻa mai ra. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme. ʻOrometua, e hiʻo mai tāua i roto i te Ioane te pene 7, ʻīrava 37, 39. Ioane pene 7, ʻīrava 37, e tae atu i te 39. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e tae aʻera i te mahana rahi hopeʻa o taua ʻōroʻa ra, ʻua tiʻa aʻera ʻo Ietu, e ʻua piʻi maira. Nā ʻō maira, te taʻata e hiaʻai ra, e haere mai ʻoia iāʻu nei e inu ai. Tei faʻaroʻo mai iāʻu nei ra, e riro ia te pape ora i te tahe mai i roto iāna ra, mai te faʻaʻitehia mai e te mau parau i pāpaʻihia ra. ʻĪrava 39, nō te vārua e hōroʻahia mai i te feiā e faʻaroʻo iāna ra, taua parau tāna i parau mai ra, ʻaita hoʻi i hōroʻahia mai e te Vārua Maitaʻi i reira, nō te mea, ʻaore ā Ietu i faʻaʻitehia. ʻOrometua, i roto paʻi teie uiraʻa, hou tāua haere atu ai i teie ʻīrava i taiʻohia atu. ʻUa riro ānei teie nei pape, i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe e tūraʻi i te mau taʻata, ʻia tāpae i te hōʻē oraraʻa maitaʻi atu ā, mai te huru te hōʻē oraraʻa pae vārua, ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi. Faʻahiahia roa i teie nei uiraʻa nā ʻoe, nō te mea, tē ʻite ra tātou ē, te parau nō te pape i roto i te Pīpīria, tē faʻahiti-atoʻa-hia ra, i roto i teie fenua ʻāpī, e pārahihia te mau feiā atoʻa tei faʻaorahia. Tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, e tahe mai te pape mai roto mai te terōno o te Atua. E taua pape ra, e tahe roa atu i te pae o te hiti ʻānāvai i roto i te ʻoire nō Ierutarema. Tē ʻite ra tātou ē, taua parau nei, taua pape nei, nō roto roa mai te Atua. E taua pape ra, ʻo Ietu Metia. ʻO Ietu Metia taua pape ora ra. Taua pape pihaʻa, ʻaore rā e nehenehe tātou e parau, taua pape pihaʻa. E ʻia faito ra tātou i te reira mau parau, tē parau-atoʻa-hia ra paʻi ē, ʻaore rā tē ʻite-atoʻa-hia ra tātou i teie mahana, nō hea roa mai te pape pihaʻa, nō hea roa mai te pape, te puna o te pape mā, ā? Nō roto mai te mouʻa, nō roto mai te ʻōfaʻi. ʻUa ʻite tātou ē, ʻo Ietu atoʻa tō tātou mato rahi. ʻO Ietu te mato rahi. ʻO Ietu te niuraʻa o tō tātou mau ʻutuāfare. E nō reira, eʻita tātou e nehenehe e faʻataʻa ē, teie mau parau, teie mau rāveʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nō teie mau taipe, ʻaore rā e parau tātou, ā, te taipe nō te ʻōfaʻi, te taipe nō te ʻōfaʻi tihi, te taipe nō te pape, e te vai atu ā, te taipe nō te māramarama. ʻO vai teie, ʻo vai paʻi te taʻata e nehenehe tātou e faʻaau, e faʻaau paʻi i taua mau taipe? ʻO Ietu Metia anaʻe, ʻo Ietu Metia anaʻe. E nō reira, Ietu Metia, ʻua riro ʻōna ei taʻata hōʻē i roto ia tātou tātaʻitahi. ʻO ʻoia anaʻe tei arataʻi, ʻo ʻoia anaʻe tei faʻaora ia tātou. ʻO ʻoia anaʻe tei aha? Tei nehenehe e ʻiriti, e ʻiriti i te mau tāpaʻo o te hara, mai roto mai ia tātou te taʻata hara nei. Maoti rā nāhea, nā roto ia i te ʻamoraʻa ʻoia i te mau hara atoʻa tō teie nei ao. ʻIa nehenehe tātou i teie mahana, e ʻore tātou e pohe faʻahou i te pohe mure ʻore, nō te mea, ʻua faʻaʻite, ʻua hōroʻa mai te Atua i te faʻanahoraʻa maitaʻi, i te faʻanahoraʻa taʻa ʻē, mā te parau atu ia tātou, mā te faʻaara i te nūnaʻa atoʻa ē, hoa here mā. ʻUa oti te mea, ʻua oti te mau ʻōpuaraʻa maitaʻi a te Atua nō ʻoe te taʻata nei. ʻAita ʻoe e haʻafifi faʻahou. Maoti rā, e au ia ʻoe, ʻia tiʻaturi pāpū ʻoe i te Fatu ʻo Ietu Metia, tei ʻiriti, tei ʻiriti te tāpaʻo o te pohe i roto i tō ʻoe tino. Nō reira teie ʻīrava tā tātou i teie mahana. Nō reira te Atua, nō reira Ietu Metia i parau ai, ʻāhiri ʻoe i ʻite ʻo vai terā Atua e paraparau ra ia ʻoe. E mea raʻaraʻa maitaʻi, mea pāpaʻi maitaʻi i roto i te Pīpīria, tei hiti terā paʻi pāpaʻiraʻa Atua, e Atua, e Atua rahi, e ʻere paʻi terā Atua iti, mai tā te tahi pae ra e faʻahiti ra, terā Atua rahi. Maoti rā ʻo te Atua mau, ʻo Ietu Metia mau, ʻo taua roto ra, tei faʻahitihia ra i roto i te Ioane 1, tei haere roa mai i roto i tō tātou nei ao, tei ʻomo mai ʻōna te ʻahu o te tino a te taʻata nei. ʻO vai atoʻa paʻi e taʻata faʻahiahia tā tātou e nehenehe e tuatāpapa i teie poʻipoʻi, mai te mau mahana atoʻa, mai i roto i tō tātou oraraʻa, ʻo Ietu Metia. Nō reira, Mami Ana, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, taua pape ra, taua pape pihaʻa ra, ʻo Ietu Metia. E au ia tātou ʻia inu i taua pape ra. E au ia tātou ʻia fāriʻi i taua taʻata ra. Terā rā, ʻo vai tātou te taʻata nei i mua i taua pape ra? ʻUa riro tātou ei fāriʻi pape. Nā tātou e fāriʻi atu i teie taʻata ʻo Ietu, i taua pape ra, i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻIa nehenehe teie pape e pihaʻa atoʻa ʻoia i roto i tō tātou ʻāʻau, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou te maitaʻi o tāna e nehenehe e hōroʻa mai. Terā te manaʻo o Ietu i taua vahine ra. Mā te parau ē, e taua vahine, ʻāhiri ʻoe i ʻite te pape tāʻu e hōroʻa atu ia ʻoe, e ʻore ʻoe e poiha faʻahou. Tē taʻa ra ia ʻoe. Mea taʻa ʻē tā tātou, mea taʻa ʻē tā te taʻata, mea taʻa ʻē tā te Atua. E te rahiraʻa o te taʻa-ʻē-raʻa i roto i te mau mea atoʻa tā te Atua e faʻanaho ra nō ʻoe i te taʻata, e au ia tātou ʻia ʻimi haere tātou iāna. ʻAita atu ā e vāhi tā tātou e nehenehe e rave. ʻEiaha tātou e haere i Ierutarema. ʻEiaha tātou e ʻōpua e reva tātou i ʻĪteraʻera. ʻIa nehenehe paʻi tātou ʻia mātaʻitaʻi paʻi te mau vāhi atoʻa tā Ietu i haere nei. ʻAita. Tei pihaʻi iho noa Ierutarema ia ʻoe. Tei roto i te Pīpīria. Tei roto i tō ʻoe ʻāʻau. Nā ʻoe e fāriʻi i te reira, e fāriʻi atoʻa ia ʻoe i te ora. Nō reira, e piʻiraʻa teie, e poroʻiraʻa teie nōʻu i teie mahana. ʻEita hoʻi tātou e fiu i te tuatāpapa i te parau nā tō tātou Fatu Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Taeaʻe Sam, i roto i te ʻīrava 14, e faʻaoti atu ai tātou i roto i te ʻīrava 15, tē nā ʻō ra: ʻĀreʻa te inu i te pape e hōroʻahia atu e au nei, e ʻore roa ia e poʻihā faʻahou. E riro rā taua pape i hōroʻahia atu e au nāna ra, ei pape pihaʻa i roto iāna, i roto iāna iho, e tiʻa ia i te pihaʻaraʻa e tae noa atu i te ora mure ʻore. Tē nā ʻō ra tō tātou teie 15, ʻīrava 15, ʻua parau mai ra taua vahine ra iāna, e te Fatu, hou mai na i taua pape na, i taua pape ra nāʻu. ʻIa ʻore roa vau ʻia poʻihā faʻahou, e ʻia ʻore hoʻi au ʻia haere mai i ʻō nei e huti. Taeaʻe Sam, te uiraʻa, i roto paʻi te mau taʻata tē hiaʻai ra paʻi teie pape, i roto paʻi terā ʻatiraʻa paʻi tō rātou e te Atua. ʻUa hinaʻaro te Atua ʻia tūraʻi ia rātou, i roto roa ʻino i teie pape pihaʻa ra, i roto ia rātou, ʻia tāpae roa i roto i terā ora mure ʻore faʻataʻahia nō rātou. Taeaʻe Sam. ʻOia, māuruuru tuahine Ana, e hiʻoraʻa hohonu teie, ʻia au paʻi terā ʻīrava 14, ʻo Ietu ia terā e pāhono ra i niʻa i te vahine, ʻāreʻa te pape tā ʻoe e hōroʻa atu ra, e tiʻa i te pihaʻaraʻa. Teie nei, i niʻa iho ra te pāhonoraʻa a teie vahine nei, i roto i te ʻīrava 15, tē ʻite ra vau, mai te mea ra, ʻaita teie vahine e hiroʻa ra, e aha teie parau tā Ietu e hōroʻa mai nei. Nō te aha, tē pāhono ra paʻi terā vahine, e te Fatu, hō mai na i taua pape ra nāʻu, ʻia ʻore vau ʻia poʻihā faʻahou, e ʻia ʻore hoʻi ʻia haere mai i ʻō nei e huti. E te parau ra vau, teie taime, tei niʻa noa ia te manaʻo o teie vahine nei, te mau maitaʻi te pae tino nei. Teie pape tāna e haere mai e huti, te mau mahana atoʻa. E mai te peu te mau mahana atoʻa, e te 12 te avatea ʻōna e haere mai ai, tē ʻite ra paha ʻōna tōna teimaha, te veʻaveʻa, e hana te rohirohi, e te reira noa te manaʻo o teie vahine, teie pape i te pae tino nei. ʻĀreʻa rā tā te Atua, tā Ietu e fafau mai ra iāna i terā taime, terā ia pape e pae vārua, e tiʻa i te pihaʻaraʻa, e tae noa atu i te ora mure ʻore. Mea taʻa ʻē teie nā tuhaʻa e piti nei. Tā Ietu e fafau mai nei, haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei, tē fafau mai nei Ietu ia tātou te parau nō te ora mure ʻore. E nō te tāpae i te ora mure ʻore, e au tō te mea, mea ātea tō te tere. ʻAita tātou i ʻite e aha taua mahana ra tae mai ai. ʻAita tō tātou i ʻite e aha te mahana tātou e taʻoto i roto i te pohe. Ananahi ānei, tei ʻāvaʻe ānei mua, e taime roa ia. Mea e au rā tātou ʻia inu i taua pape pae vārua ra, terā pape e tiʻa i te pihaʻaraʻa, e tae noa atu i te ora mure ʻore. E aha ia tāʻu hiʻoraʻa? E au tātou ʻia ʻamu, ʻia inu i te parau nā te Atua, te mau mahana atoʻa, ʻia ʻore tātou ʻia poʻihā faʻahou. E taua pape ra. ʻAita tātou e tītauhia ʻia haere roa i te ʻāpoʻo pape e tae pū mai ai. Pīpīria tā ʻoe, pīpīria tā tātou pāʻatoʻa, ʻa taiʻo, tei roto roa teie parau nei tō tātou ʻutuāfare, tō tātou ʻāʻau, e ʻia nehenehe rā teie pape, e te parau nā te Atua, ʻia vai roa roto i te ʻāʻau, ʻia haʻamāhana ʻōna, ʻia faʻahaumārū ʻōna i tō tātou oraraʻa pae vārua, teie mahana, ananahi, ananahi atu, e tae atu i te ora mure ʻore. ʻĀreʻa rā teie vahine nei, tē mau noa ra tōna feruriraʻa, e niʻa hoʻi teie pape i te pae tino. Nō tātou tō teie mahana nei, e inu hoʻi tātou i te pape i te pae tino nei, e inu atoʻa anaʻe rā i te parau nā te Atua i te ora, tō tātou oraraʻa pae vārua. Mai te ʻaita anaʻe, e riro hoʻi tātou i manaʻo, e au paʻi e haere roa i te ʻāpoʻo pape, e teie mahana, tē ʻite ra ʻoe i ō tātou Pōrīnetia atoʻa nei. Tē vai ra te haere i te mea, te pape mato i pāpara e haere atu. Mai te rahiraʻa taime, mea haere hoʻo mai te pape. ʻĀreʻa rā te parau nā te Atua, ʻua hōroʻahia mai, ʻua pūpūhia mai ia tātou i teie mahana. E, mai te peu ʻaita tātou e tītau i te parau nā te Atua, ʻaita ia tātou e poʻihā ra i terā ora mure ʻore. Tā Ietu e fafau mai ra. Mai te peu e tē poʻihā ra, tē hiaʻai ra tātou te parau nō te ora mure ʻore, tei roto ia te parau nā te Atua, teie ia te ʻāpoʻo pape tā tātou e haere mai e tae pū. E teie ʻāpoʻo pape, tē vai ra tā tātou i te ʻutuāfare, ʻaita tātou e haere faʻahou e vāhi ʻē, e tiʻa noa ia tātou i te inuraʻa i te parau, te parau nā te Atua, te fāriʻiraʻa i te parau nā te Atua, i roto i tō tātou ʻāʻau, ei pape māʻa vārua nā tātou, terā mahana, e terā mahana, e tae atu i te ora mure ʻore. E tiʻa mau ā teie parau i te pihaʻaraʻa, tō tō tātou oraraʻa, e tae atu i te ora mure ʻore. Nō reira, e vaiiho tātou te parau nō te, mai te vahine nei, ʻeiaha tātou e haʻamau tō tātou feruriraʻa, i roto i te mau mea maitaʻi o teie nei ao, i roto i te faufaʻa o teie nei ao, tē tiʻaturi ra tātou, e reira tātou e maitaʻi ai. Tē haʻapāpū atoʻa mai ra te parau nā te Atua, teie nei ao, e ʻōtiʻa tōna. ʻĀreʻa rā te ora mure ʻore, tē vai ra ia muri mai. E i roto anaʻe te parau nā te Atua, e ʻite e tātou te faʻanahoraʻa, te mau faʻaueraʻa, te arataʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai, e nehenehe tātou ʻia tāpae te ora mure ʻore. Tē parau ra Ietu, ʻo vau te ʻēʻa, vau te parau mau e te ora, e nehenehe atoʻa tātou i parau ē, tē parau mai ra Ietu ē, ʻo vau te pape ora mau. I roto i taua pape ora ra, ʻeita ʻoe e poʻihā faʻahou, e tae roa atu i te ora mure ʻore. Fāriʻi anaʻe ia Ietu, e tē parau ra Ietu, ʻaore taʻata e tae i tāʻu Metua ra, maori rā e iāʻu. ʻO Ietu te pape ora, pape ora, ʻo Ietu atoʻa te māramarama o teie nei ao, nō te turu mai tō tātou haereʻa, terā mahana e terā mahana. Te tahi manaʻo, i niʻa i teie tuhaʻa nei, māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. ʻOrometua, tē poto ra tā tātou hora, manaʻo au e tau miniti noa paha e toe ra, 15 paha miniti, ʻaore rā 10 miniti toe. Te uiraʻa i teie mahana, ʻorometua, rau noa atu ā te mau taʻata. Te reira faʻaroʻo, te reira faʻaroʻo. ʻIa inu anaʻe rā rātou i teie pape, tā Ietu e hinaʻaro ra e faʻainu ia rātou, ʻua riro ia te reira e tauiraʻa i roto i tō rātou oraraʻa tātaʻitahi, i te pae vārua, ʻorometua. E aha te manaʻo nō ʻoe i ʻō nei? E, ʻua ʻite tātou ē, te rahiraʻa o te taʻata i teie mahana, ʻo tē inu i taua pape ra, ʻua fārerei rātou ia Ietu Metia. ʻUa ʻati rātou e tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Terā rā, Mami Ana, e ui paʻi tātou te tahi uiraʻa taʻa ʻē, nō te aha paʻi i teie mahana ʻua rau te huru o te mau faʻaroʻo atoʻa i roto i teie nei ao? I te parau mau, hōʻē anaʻe faʻaroʻo. Hōʻē pāpetitoraʻa, hōʻē haʻamoriraʻa. Nō te aha paʻi ʻua rauhia te huru o te mau faʻaroʻo? E i te parau mau, hōʻē anaʻe Atua. Nō te aha paʻi e mea rahi te mau faʻaroʻo i teie mahana? ʻUa ʻite rā tātou, hōʻē noa ʻohipa tā tātou e ʻite ra, te taʻa-ʻē-raʻa o te mau parau atoʻa e ʻitehia ra i roto i tō tātou nei oraraʻa. Maoti rā, ʻa tahi, te parau nō te nāhea paʻi tātou, e ui paʻi tātou te tahi uiraʻa taʻa ʻē atoʻa, ā? ʻO tē nehenehe atoʻa e tauturu atoʻa atu i te reira manaʻo tā ʻoe e faʻaʻite mai. Nāhea paʻi tātou e nehenehe e inu i taua pape ra? Ā? Nāhea paʻi e noaʻa ia tātou i taua pape ora ra? ʻUa ʻite tātou te pape ora i roto i te Pīpīria, e taipe teie i te pae vārua, ā, ʻo tei tāʻatihia i te parau nō te tāmāraʻa. Te parau nō te tāmāraʻa, maoti rā i muri mai, e riro mai ʻoe ei taʻata ʻāpī. ʻO tei parauhia atoʻa atu ē, te ora mure ʻore. E taua mure ʻore ra, e haʻamaitaʻiraʻa teie nā te Atua. E ʻua ʻite tātou i te reira, nā vai e hōroʻa mai ia tātou i taua ora, taua pape ora nei, maoti rā, nā roto ia i te fāriʻiraʻa ʻoe i te tahi vārua maitaʻi. ʻEita ʻoe e haʻapaʻo faʻahou te parau nō ʻoe. ʻEita ʻoe e hiʻo faʻahou i tā ʻoe ʻohipa. E vaiiho rā ʻoe te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi i roto i tō ʻoe ʻatiraʻa, i roto i tō ʻoe fārereiraʻa ʻoe i te tahi ʻohipa ʻāpī, i roto i te mea tā ʻoe i taiʻo i roto i te Pīpīria. Nā te reira noa e faʻataʻa ʻē ia tātou ē te taʻa-ʻē-raʻa tā te taʻata e ʻite nei, e tā te taʻata e ʻite vārua nei. E aha te mea tā ʻoe e hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou i teie mahana? ʻIa taiʻo na tātou i te Pīpīria, pauroa te mau feiā atoʻa i roto i teie nei ao, nehenehe rātou e taiʻo i te Pīpīria. Te vāhi taʻa ʻē ra, tē vai ra te tahi pupu taʻata, ʻia taiʻo na rātou i te Pīpīria, eʻita rātou e taiʻo noa. E pure rā rātou i te Vārua Maitaʻi, e ani rātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi i tō rātou ʻāʻau, tō rātou feruriraʻa, ʻia māramarama rātou i te parau a te Atua. ʻĀreʻa te tahi pae, e taiʻo noa, mā te parau ē, ʻua taiʻo mātou i te parau a te Atua, terā ia tā mātou i ʻite nei. Tē ʻite ra ʻoe, Mami Ana, te tahi mau taime, ʻia taiʻo na tātou i te parau a te Atua, eʻita tātou e māramarama ʻoiʻoi noa. Nā roto rā i te Vārua Maitaʻi, nehenehe tātou e ʻite te hōhonu mau o te Pīpīria. Nō te mea, nā vai i tauturu te mau feiā pāpaʻi i te Pīpīria? Nā te Vārua Maitaʻi. Te Vārua Maitaʻi o te Atua, nāna ia i hōroʻa i te mau manaʻo atoʻa a te Atua i roto i te rima o te taʻata ʻia pāpaʻi. E ʻere nā terā mau feiā i pāpaʻi i tō rātou manaʻo. Nō te vārua, ʻo te manaʻo ra o te Vārua Maitaʻi, i pāpaʻi ai rātou i te mau parau. E ʻua tae roa mai i ō tātou nei i teie mahana. E te mea ia tā te Atua, tā Ietu i hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou. Ā? Mai tā ʻoe i taiʻo iho nei i roto i te Ioane i te pene 7, mai te ʻīrava 37, ā? Tae atu i te 37, 38. Mai. Mea māramarama mai te parau nō taua pape ora ra. E taua pape ora ra, ʻo te Vārua Maitaʻi ia. ʻIa tae nei hōʻē mahana, e faʻateiteihia taua parau nei. I roto, nāhea tātou e nehenehe e faʻateitei taua parau nei? Mea nā roto ia i tō ʻoe haʻapaʻo maitaʻiraʻa i te reira mau parau. Nō reira, nāhea tātou e noaʻa ai i taua pape ora nei? Nāhea tātou e tītau i te Vārua Maitaʻi ʻia tomo mai i roto i tō tātou oraraʻa? ʻA tahi, ʻia nehenehe tātou e tiʻaturi pāpū i tō tātou Atua ia Ietu Metia. E ʻo ia tātou ʻia faʻaʻite i tō tātou here, tō tātou auraroraʻa ia Ietu Metia. ʻEiaha tātou e auraro faʻahou i tō tātou mau feiā faʻatere. E auraro tātou ia Ietu Metia, nō te mea, ko ʻoia ïa te upoʻo o te ʻĒtārētia. Mai te peu e ʻimi tātou i te mau rāveʻa atoʻa ē, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa te tahi, te tahi, eʻita e noaʻa ia tātou, e vaiiho rā tātou nā Ietu e rave. Nō reira tātou e arataʻi i tō tātou oraraʻa, nā roto i te ʻāfaʻiraʻa i te parau a te Atua. Eʻita tātou e ʻāfaʻi i te parau nō te tahi, eʻita tātou e ʻāfaʻi i te parau nō te tahi atu mau feiā tuiroʻo i roto i teie nei ao. E ora ia tātou ʻia ʻāfaʻi tātou i te parau a te Atua. Te mea tā teie vahine e ʻāfaʻi nei i roto i tōna iho ʻoire, i roto i tōna iho mau fētiʻi. ʻUa parau ʻōna ē, haere mai na ʻa hiʻo. Tē vai ra hōʻē taʻata tei faʻaʻite iāʻu i te mau mea atoʻa. ʻAita vau i ʻite atu iāna. Haere mai, pēneiaʻe ʻo te Metia teie. Nō tātou atoʻa ïa. Te parau faʻaʻite tā tō Tamaria e tuatāpapa iho nei, te parau atoʻa ïa nō tātou. E mai reira mai, mea nehenehe tātou e ui haere i te Atua, mā te faʻaroʻo, mā te faʻaroʻo. ʻIte rā tātou ē, nāhea tātou e tuʻu ai tātou i tō tātou faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, ʻa tahi māmī Ana, ʻua ʻite pauroa tātou i teie mahana. ʻUa hara pauroa tātou, e ʻua ʻere tātou i te hanahana o te Atua. Tā Pauro e parau ra i roto i te Roma i te pene 3 e te ʻīrava 23. E aha tōna auraʻa? Tōna auraʻa, mai te peu ē, tē piʻi ra te Atua ia tātou, e piʻiraʻa aroha teie. Nō te mea ʻua here te Atua ia tātou. ʻUa hinaʻaro te Atua ʻia ʻati mai tātou iāna. Nō te mea tei iāna anaʻe taua pape ra. ʻAita terā pape i roto i te tahi atu mau taʻata, ʻaore rā te tahi atu merahi. ʻUa hape te reira mau parau. Te parau nō teie pape ora, tei roto anaʻe ia i tō tātou Atua. Nā tātou e ʻimi haere iāna. ʻUa ʻite rā vau ē i teie mahana, eʻita paʻi te taʻata e ʻimi haere ra i te Atua. Terā rā, ʻauaʻe te Atua, pauroa te mahana, tē ʻimi haere noa ra ʻoia. Mai tā te Atua e ʻimi haere ia Atamu rāua ʻo Eva, i roto i te ʻō i ʻEtene. Nō reira, tiʻaturi ia Ietu Metia, e tiʻaturi tātou iāna, ei faʻaora nō tātou. Mātau tātou i terā ʻīrava ʻia taiʻo na tātou, e ʻīrava mau roa ia tātou, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao. E ʻua tae roa i te hōroʻaraʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. ʻIa tiʻaturi tātou iāna, e ʻore ia tātou e pohe, e noaʻa ra ia tātou i te ora mure ʻore. E te parau ra te tahi ʻīrava, mea ora nā ʻō terā ʻīrava i roto i te Roma, Roma i te pene 10, e te ʻīrava 9, te parau ra paʻi Roma i te pene 10, e te ʻīrava 9. ʻIa fāʻi hoʻi tō vaha i te Fatu ra ia Ietu, e ʻia faʻaroʻo tō ʻāʻau, e ʻua faʻatiʻa te Atua iāna i te poheraʻa ra, e ora ia ʻoe. Mea pāpū maitaʻi teie parau. Maoti rā tē tītau manihini ra te Atua ia tātou. Eʻita te Atua e huti mai iā ʻoe. Eʻita te Atua e huti mai iā ʻoe. Nō reira, eʻita atoʻa mātou, eʻita atoʻa tātou e huti i te taʻata iā tātou nei. E arataʻi ra tātou. E toro tātou i tō tātou rima, hinaʻaro ʻoutou e ora mure ʻore ʻoutou. Haere mai, haere anaʻe tātou iā Ietu. ʻO ʻoia anaʻe ia te taʻata o te nehenehe e arataʻi ia tātou i te vāhi maitaʻi roa. I pīhaʻi iho i tōna Metua, i niʻa i te raʻi, i roto i te pātireia a te Atua. Nō reira, e fānaʻo rahi tō tātou i teie mahana. E tiʻamāraʻa tō tātou i te faʻaroʻo faʻahou ai i te mau parau. Nehenehe ā tātou e taiʻo i te parau a te Atua, e tuatāpapa i te parau a te Atua. ʻIa tae na rā hōʻē mahana, e ʻōpani ʻetaʻeta roa hia tātou ʻia rave i te mau faʻanahoraʻa, i teie ra mahana. Tē tītau ra te Atua ia tātou, ʻia taui tātou i tō tātou oraraʻa, ʻia fāʻi tātou i tā tātou mau hara. ʻIa huri ʻē atu ā, ʻia huri tua atu tātou i te hara, e vaiiho tātou i te hape, te ʻino, i te hiti, e tae roa te taime e ʻore roa ai ʻōna. E ʻore ʻōna i roto i tō tātou ʻāʻau, e ʻore atoʻa ʻōna i roto i tō tātou feruriraʻa. I terā taime e maitaʻi ai tātou, e maitaʻi ai tō tātou oraraʻa, nō te mea, i nehenehe ai te Atua e pārahi mai i roto roa i tō tātou ʻāʻau, e i reira ʻōna e taui ai i tō tātou oraraʻa, ʻia riro mai tātou ei taʻata ʻāpī, ei taʻata ora, ei taʻata maitaʻi nōna. E nehenehe e te Atua e piʻi ia tātou ē, mau tamariʻi teie nā te Atua. ʻOia rā, terā ia te tahi mau manaʻo, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Taeaʻe Sam, te mea poto roa te hora, e faʻaoti mai ʻoe tō tātou pureraʻa. Manaʻo riʻi tō ʻoe. ʻOia, māuruuru tuahine Ana, hou tātou faʻaoti atu ai te tahi manaʻo poto noa. Maori rā, ʻia ʻore paʻi tātou ʻia faʻaea noa i te tiʻaturiraʻa mai te vahine, ʻia au te parau fafau tā Ietu i hōroʻa mai, pāhonoraʻa i tōna poʻihā, tē nā ʻō ra, hō mai ʻoe nāʻu teie pape, ʻia ʻore paʻi ʻoe e haere faʻahou mai roto i te pape, e huti te pape. Nō reira, te manaʻo terā vahine paʻi i terā taime ra, tē mau noa ra i te mau mea o teie nei ao. Te poroʻi nō tātou i teie mahana nei, tātou e ora ra i te matahiti 2024, ʻia ʻore atoʻa tātou ʻia faʻaea noa tō tātou feruriraʻa i niʻa i te mau maitaʻi o teie nei ao. E au tātou i ʻimi maitaʻi, haʻamaitaʻi tō tātou oraraʻa i te fenua nei. Mea, ʻia vai atoʻa rā tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻia haʻamauhia tō tātou manaʻo, tō tātou ʻāʻau, tō tātou feruriraʻa, tō tātou vārua atoʻa, i roto i te mau maitaʻi pae vārua tā te Atua e fafau mai. E tāʻu ʻīrava hopeʻa e manaʻo mai nō tātou, terā ia roto i te ʻApotarupo pene 22, i te ʻīrava 17. ʻApotarupo pene 22, ʻīrava 17. Tē nā ʻō ra, e tē parau nei te Vārua e te vahine faʻaipoipo ʻāpī, e haere mai, e ʻo tē faʻaroʻo ra, ʻa parau atoʻa ʻoia ē, e haere mai, e ʻo tē poʻihā ra, ʻa haere mai, e tē hinaʻaro ra, ʻa rave noa mai ʻoia i te pape ora. Mau taeaʻe, mau tuahine, e piʻiraʻa ia teie tā te Atua e faʻatae mai nei, e te parau ra te ʻīrava, tē parau mai ra te Vārua o te Atua ia tātou. Tē poʻihā ra, ʻa haere noa mai. E ʻo tē hinaʻaro i te pape ora ra, ʻa haere noa mai. ʻUa ineine, teie te mea tē ora ra tātou, tē fānaʻo nei ia tātou, tē rave i te tahi faʻaotiraʻa, tē rave i te tahi māʻitiraʻa nō tō tātou oraraʻa. Mai te pae tino, ʻoia mau ā. Te māʻiti ā, e au atoʻa ra tātou ʻia rave i te māʻitiraʻa nō te oraraʻa maitaʻi i te pae vārua. Pohe noa atu ā tātou i te taʻoto o te pohe, tē ʻua fafau mai ra te Pīpīria, tē vai ra te tiʻafaʻahouraʻa, e tē vai ra te ora mure ʻore. Nō reira ia, e fāriu anaʻe tō tātou manaʻo, ʻeiaha noa i te mau mea o teie nei ao, te mau maitaʻi atoʻa ra tā te Atua e hinaʻaro i te fafau, nā te mau taʻata atoʻa o teie nei ao. Nō ʻoe atoʻa ia e tōʻu taeaʻe, tōʻu tuahine, nō ʻoe atoʻa e tōʻu hoa here, e nō tātou pāʻatoʻa teie parau, teie piʻiraʻa, tā te parau nā te Atua e faʻatae mai ra nō tātou i teie mahana nei. Te tahi manaʻo hopeʻa tōʻu faʻaoti atu ia tātou. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou ia ʻoe, nō te mea nō tō ʻoe here, tō ʻoe aroha faito ʻore, tei fafauhia mai i roto i te Ioane i te pene 3 ʻīrava 16, e ʻite ai mātou ē, ʻaita ʻoe i paraparau noa mai, ʻua faʻaʻohipa atoʻa mai rā ʻoe i te parau nō tō ʻoe aroha, i te tono-roa-raʻa mai tō Tamaiti fānau tahi ʻo Ietu Metia. ʻO Ietu Metia, te māramarama o teie nei ao, ʻo Ietu Metia, ʻoia te pape ora, ʻoia te ʻūputa, e ʻoia te mau maitaʻi atoʻa nō mātou te taʻata nei i te pae vārua. Nō reira, tauturu mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa, ʻia rave i te faʻaotiraʻa, te māʻitiraʻa, ʻia fāriʻi i teie nei pape ora tā ʻoe e fafau mai nei. Nō reira, haʻamaitaʻi mai mātou tātaʻitahi, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, ʻo tē faʻaroʻo mai i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia paraparau-atoʻa-hia roto i tō rātou ʻāʻau, e nehenehe rātou ʻia rave atoʻa i tā rātou faʻaotiraʻa, tā rātou māʻitiraʻa, ʻia ʻimi atoʻa i te mau maitaʻi i te pae vārua, tā ʻoe e fafau mai nei, mai roto mai i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. I te aroha mai tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hara, e ani tāparu atu e mātou i te mau maitaʻi atoʻa, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.